Эйиэнэ экраны өлбүт дуо? Артыыр. А, там алым случай. Асар? Конечно. Үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн. Эр, пока не включай. Что? Виталик. Менее 20 Улана. Поехали. Опа! Йо-хо-хо! Дай. Нормально. Нормально. Дай. Записка көрдүм да. Алтыралик. Иһиллэр да. Раз раз. Хамнаабат микрофону. Раз раз раз. Пока. То? Хамнаабата буолар. Раз раз. Давайте. Бар. Иһиллэр дуо? Иһиллэр ээ. Саҥата кы-кы-кыра баайы. Так. Маннык гыныахха. Начать запись. Ой, иһиллэр. Нормальный, да? Угу. Эп. Кимиэхэ кыра микрофоҥҥутун улаатыннаран биэриҥ. Дьэ. Да. Аҕалаатыбыт. Аҕыс холбообун дьэ. Холбоотум. Үтүө киэһэнэн иһиллэр. Илэйэ, илэйэ. Дьэ. Күндү көрөөччүлэр, сахалыы аҥара сахалыы аҥарар сахалар, саха куттаах дьон-сэргэ. Ютуб, Телеграм иккиэн тэҥҥэ биэриибитин аҕалаатыбыт, эрдэлээтибит. Биир мүнүүтэ. Биир иннинэ. Ыксаан ыксаан айаннаан кэлэн һуу-һаа оҕолорун куоттараары дьону кэтэһиннэриэхпит дуо диэммит. Кырдык Мэниктээн ылыахха оҕото маннык бүгүн Хайдах гынан арыллабыный, хайдах гынан иһиллиир буолабыный уонна онтон да атын туох быыһанар суол баарый диэн ыйытыктарга быһалыы Эппиэттиибит эфирбитигэр. Эйигин ыйытаары бу күнү быһа бассаапка аһаҕа күүттүбүт. Түргэним барахсан ээ эргэрэ аалан, пааматы толору аалан мустамаахта диэбэт. Түргэн кэллээх быһыыга диэбит курдук. Ээ, онтон иэйии киирдэҕинэ олох буллахпытына быһаарыахпыт. Ол эрэн билигин эфиргэ ол туһунан сытабыт. Ол туһунан кэпсэтэбит, ол туһунан ырытыһабыт. Оттон доҕоттор, чуолаан бэйэбит үлэбитин кыратык һэйгэтэн кэпсиэххэ диэн ааспыкка санаа киирбитэ. Бу Көрөгү курдук биһиги хомойо сылдьыбаппыт, көрөгү курдук биһиги ытыы сылдьыбаппыт, көрөгү курдук биһиги проблемаҕа онно уонна туда-сюда диэҥҥэ сылдьыбаппыт. Үөрэ-көтө сылдьабыт. Хас биирдии күҥҥэ үөрүүнэн-көтүүнэн көрсөбүт. Дьоллоохтук. Ыллаһалла. Ону үгүскүт көрөн хайыыр, соһуйар, хайдах гынаадай, хайдах гынаадай диэн ыйытыахтарын, билиэхтэрин баҕараллар. Кистэлэҥэ буоллаҕына биир. Аһаҕас буолуу, арыллаҕын, холкутуугун, кэҥиигин. Ханна да ыксаабаккын. Чэй иһэ-иһэ холкутуу. Тоҕо диэтэр буолар буолар эрэ кэмигэр буолар, хайдах да эрдэ буолбат. Ону эн билэҕин. Тоҕо диэтэр эмискэччи төбөн үрдүгэ хаар түспэт, сиэрдээхтик илдэҕин, сиэри тутуһар. Дьэ эн төбөн үрдүгэ хаар түспэт, туох даҕаны суох. Тоҕо диэтэр утары өсөһөр баар эбит буоллаҕына ылынаҕын, өһөспөккүн, утары охсуспаккын, холобура диэн эттэххэ. Уонна туран саамай дьиҥнээх ылыныыта кистэлэҥэ ылыныы. Хайата да буоллар, хайата да буоллун ылынабын эрэ. Онон манан тиийбэккэ да хабакка, ыараабакка, чэпчээбэккэ, төбөҕүнэн толкуйдаабакка өйдөөн истин, били сорох-сорохтор муҥаайа санаалаах дьон атыны туойуохпут, баҕар. Төбөҕүнэн толкуйдаабакка диэн киһи төбөтүн холбоон былаанныыр. Онно хайаан даҕаны олорсо түһэр улуу эҕэбит. Олорсо түһэр. Кини олорсо түһэр даҕаны эн эйигин буккуйбутунан барар. Уонна кини төбө толкуйдуура материальнай. Маны гыныахха наада, маны гыныахха наада, ону гыныахха наада, манна барыахха наада, инньэ гыныахха наада, инньэ гыныахха наада дии-дии муннугунан солоно сылдьаҕын. Бэйиҥ тугу баҕарар да эн ону оҥороҕун. Онно дьэ өһүргэнэҕин, Өөч, миигин хайаабын, онон майгыгынан да хабан, бастаан маны дьаһайабын, бастаан инньэ гынабын дии-дии-дии хаарыан талаа, хаарыан күүс, хаарыан бириэмэ ааһан хаалар. Биирдэ кэлбитин 70, а что дальше? Чугаһаата чугаһаа диэ, бары өлөбүт. Эттиэттэрээтэхпит дии бары. Ол иһин доҕоттор, манна биһиэхэ көрдөрүнэ арылла кэлбит дьоҥҥо бастатан туран этэбит, сүрэххитин истиҥ диэн, миигин араар диэн. Бу билиҥҥи олорон кэлбит эйгэттэн араҕыс диэн, холкутаа, уоскуй, өрө тыын диэн. Э? Оччоҕуна эрэ киһи иһиллэнэр. Турукка киирэр. Оччоҕуна эрэ киһи аралдьыйатын, аралдьыйарын аралдьытар эйиэхэ суох буолар төбөҕөр. Төбөн ийэ кураана аҕан иһин мөккүһэр, ханта буллака арыгын быһыылаах оннук маннык тиийэ эргийэн аҕала турар, аҕала турар, аҕала турар. Кини ситэн хаалбат. Ол аҕала турар манна хаҥардан иһэр. Кырдык. Манна ханна эрэ хаҥарар. Бэйэм былаана эккинэн-сииҥҥинэн сүрэххин арыйаҥҥын, сүрэҕин иһэ сардаана уотун төлөннөөхтүк уматаҥҥын, таптал ньэҥирин таһаараҥҥын, эйгэҕэ арыллаҕын. Та-дам! Ненаргы кытта өбүгэ ситимигэр холбонорун көстөн кэлэр, бастаан чуолкайа уһук, туора баар, маннык Дьахтар быһыылаах, аа маннык таҥаһа оннук, үчүгэй эй күлэр, эй көрөр, илиитин уунар дии-дии контактаһан бараллар дьоннор. Һэ ити кырдьык оннук буолар уонна ити иннэ элбэх киһи буккуллар фантазиям, это невозможно, ити Визуалкалааммын төбөбөр оҥорон көрдүм, ити аата ымыйа ол аата диэн бэйэтэ бэйэтэ кэтэҕэмэйдэтэн умуннарбытынан барар, түөрэкэйдэбитинэн барар. Өссө көрөрү көрдүм гынан итэҕэйбэппин диир. Эттэ. Аны эдэр дьон Олус түргэнник уонна бэрт кэбэҕэстик арыллаллар, судургутук. Көстөр батта көрө олорор биһи эмиэ. Кини эмиэ көстөр батта, аа көстөр. Маннык да маннык, оннук да оннук. Хантан билэҕиний? Дэ эйгэ биир. Тугу көрөрө көстө олорор. Киһи туохтааны фантазиялыыра суох. Онтон бу Аҕам аастаах дьон Советскай Союз кытаанах режимин туораабыт, олох очурдары оҕустарбыт дьон бытааннык эрээри киһититтэн өскөтүн өбүгэҥ кэлэн оройго охсуллуу турар буоллаҕына ыксаан-ыксаан уой-ай хайдах да барар эбиппин хайдах да барар эбиппин диир дьоннор кэлэллэр, кэлэннэр арыллаллар. Ытаан-соҥоон, ыллаан-туойан, үөрэн-көтөн ахан чэпчээн аххай тахаллар. Биһиги үлэбит түмүгүн ону көрөммүт астынабыт. Онно бу дьиэ аана аһыллан таҕыстылар даҕаны быраһаайдаспаппыт. Хасыһыыныгар хайа хайдаххыный, тугу дэһээтин диэммит кини, то есть эн, кэлиэхтээх киһи бүтүннүү арылларын туһугар ыйан-кэрдэн, маннык гынан, оччоҕо маннык буолааччы, оннук диэммит сирдээн биэрэбит, салҕыы эттэ. Биирдэ кэллэ үгүс били муҥаҕа муннаах хайыы туора машаастуу туохтуу форчуну уһултарар туора маннык забегаловка курдук киирдим таҕыстым хаччы биэрдим мин ыраас буолуохтаахпын диэн курдук саныыллар алҕаһыыллар. Дьэ сүрэҕин тыаһыттан хатаабыт хаамыскаҕын илдьиритэнин таһаарыаххар дылы үлэ барар манна. Ол оннук условияны дьиэҕэр, чугас дьоҥҥор, доҕотторгор ханна да оҥорбоккун. Манна анаан-минээн кэллин, наҕарга уйулҕаһыт дьоннор баарбыт. Аны биир өттүнэн киирэбит, Онтон дьылҕата биир өттүнэн киирэбит, инньэ гынан тэмтээкэйдэтэн тэмтээкэйдэтэн киһибит чэпчээн, үөрэн-көтөн арыллан, бэйэтэ көрбүтүн итэҕэйэн, бэйэтэ бэйэтинэн итэҕэйэн куругуруйар. Дьэ кырдьык дьикти эбит, хайдах даҕаны хайдах маннык сылдьыбыппын баччааҥҥа дылы диэн бэккиһии дьон бааллар. Ээ, өссө бэйэтэ кэлэн баран балтын аҕалар, уойун аҕалар, кэргэнин аҕалар, оҕолорун аҕалар, барыларын айыттарар. Итиэккэ гыналлар, дьиэ кэргэн бүтүннүү бөҕө, бары бэйэ-бэйэлэригэр эйгэҕэ киирэннэр көрсөллөр, үөрэллэр-көтөллөр, барытын билэ олороллор. Билиэ эрэйэби һааска ыйытаары олороҕун, дьэ куорат ууга барар дуу, хайыы дуу, точно барар дуу, суох дуу диэн ыйыта сатыыгын. Иһиллэн. Сааска. Иһиллэн. Эн улахан баардаах киһигин. Бэйэҥ бэйэҕин итэҕэйиэхтээххин. Ити кээмэйдиибит, кээмэйдиибит, ол дьэ ытын инньэ дииллэр ээ, манна дииллэр ээ. Эн бэйэм билэҕин да эбит билиэхпин. Оттон улахан киһини ийэбитэ, оннук диэбиттэрэ, оннук үһү диигин. Ити холоон таһыма. Холуугун намыһах таһым. Намыһах таһым. Инньэ гынан аһайдыбаккын, инньэ гынан ким эрэ тугу эрэ диирин кэтэһэҕин, инньэ диэтилэр, ол аата оннук үһү диэн ол диэки салайтараҕын. Соһулла сылдьаҕын. Оннук буолбат доҕоттор, буолуохтаах. Эн истэҕин, истэн баран искэр киллэрэҕин дуу, суох дуу, дьону искиттэн ыйытаҕын, өбүгэҕиттэн. Бу эһэккэ этэр дуо диэн, эй эһэккэ этэр, эй бу эһэк диэн бэйэн искэр этинэ олороҕун. Эп, эп. Иһиттии улахан дириҥ билиилээх киһи эбиккин, иллэҥ оҥоллор төһө баҕара кэпсэтии эбиппит диэн кэпсэтиэхтээхпит бары. Эттиэ. Үөрэ-көтө, илэйии диэн тарҕаһыахтаахпыт. Ким даҕаны ону паникалыы ыйытыа, ээ, акаарылар быһыылаах, хайдахтар эрэ быһыылаах диэн этинэр киһи ычата чычаас, иитиитэ атын, арылла илик. Онтон туран билигин кыра аҥарбар тылы биэриэм иннинэ өссө бииргэ тохтоон ыллым. Түмүгэр тугуй диэн. Түмүгэр бу кэлэн барбыт, арыллыбыт дьоҥҥо этэр буоллахха ылынан иһэҕин, ылынан иһэр буоллун даҕаны онно баар иһири аһаат, тугу эрэ гын диэн оҥоттороллорун истэ-истэ хамнаабатаххына чыпчаҕайданаҕын, ону билэҕин. Онтон иһиттим истибэтим диэн ылына охсоот, тиийэн үлэлээн, айылҕаҕа сылдьан, арчылаан, аналгынан үлэлээн саҕалаатаххына, эбии биэрэн иһэллэр, билии, ууҥ кэлэр, утуйуоххун баҕараҕын күнүстэри утуй, үс күн тохтобула да суох утуй, уонна дьэ толкуйдуугун, толкуйдуугун, толкуйдаама. Сүрэххин иһит, искэр киирэҥҥин искин кытта кэпсэт, ийэ куккун кытта кэпсэт, хайдан иһиэхтээххин, бэйэҥ бэйэҕин хайыннаран иһиэхтээххин. Эйгэҕэ төһө төһөнөн элбэхтик киирэҕин, оччонон чуолкайдык көрөн бараҕын, сытын ылаҕын, нэҥирин чувствуйдуур буолаҕын. Эн эйэлээх биирдэ киирээт да уохтун. Көрдүҥ? Ити эрэ. Сүрүн кистэлэҥ, оччотугар былаана эн билэҕин, өбүгэҕин кытта иһитиннээххин, туора куолас этэр ээ, внутренний голос диэн, видя. Аны бил, өбүгэм дуу, ийэ кутум дуу? Биллэр, үчүгэй көстөр, үчүгэй киһи кэпсэтэр, араарар буолаҕын. Итиннэ ыллаана биири доҕолуун, бары бэммит доҕоттор. Бары бэрмит. Уолуччу улахан айдырыылаах оннук-маннык хас эрэ тоҕус, хас эрэ туора туора диэн этинэллэрэ холуона оҕус. Этэ этинэ буоллаа дии, бэйэтин билиннээ дии. Ээ, онтон мин эрэйдээх, мин эрэйдээх эһэ курдук буорахпын хаһан онно тиийиэхпиний дии буоллаххына эмиэ ыһыстараҕын. Тоҕо диэтэххэ эйгэ биир. Ол иһигэр дьэ тустууна эйгэлэр бааллар, ол гынан эйгэ биир. Ханна дьэ кэпсээн быатайтах. Һэ, аҕалаана 16 мүнүүтэ буолла, онтон ордубут төрдөн 5 мүнүүтэтин барыта эйиэхэ биэрэбин. Правда? Бааласта. Үтүө киэһэнэн. Мин маны иһэмэн бардым. Үтүө киэһэнэн. Так, арыллыы туһунан кэпсэтии буолла дии. Бастатан туран, Дьэ, арыллыҥ, арыллыҥ, арыллыаххытын баҕарыҥ диэн сыл аҥаара кэпсээтибит батта дии. Онно аһа, бу наадалаах эбит диэбит дьоннор ис баҕалара уһуктар. Киһи бастаан баҕаран саҕалыыр. Уонна бу диэн эттэххэ баар функцияны Так чугаһатаҕын иһин. Үчүгэй. Баар функцияны биһиги өйдүөхпүтүн эрэ наада. Ол аата ээ бу сылдьар эбит ээ диэн билиэхпитин наада уонна онно итэҕэйиэхпитин наада. Оччотугар биһи ситиммитин холбоотохпутуна, дьэ киһи ис кыаҕа арыллан киирэн барар. Ол онно ийэ кутун кытта уонна өбүгэтин кытта ситимэ үчүгэй буолара ордук диэн. Оттон ирдэнэр да диэн буолар буоллаҕа дии. Ситимнээх киһи үчүгэйдик арыллар. Хайыгыный? Бараана оҥостобун онтон. Аха. Ситимнээх арыллар диэтин. Салгыы, бу маннык бэйэбит үлэлиирбитин араастаан боруобалаан көрдөхпүт дии. Үс күннээх дьарыктаахпын, ол аата буор кут нөҥүө, салгын кут нөҥүө, ийэ кут нөҥүө диэн үс күн оннугар аатын үлэлээн көрдүбүт. Манна кэлбит дьоннору биирдиилээн үлэлээн арыйан көрөбүт. Иккилии буолан кэлэллэр, эмиэ арыллан көрөллөр. Итинник араас хайысхалары үөрэтэн көрөн бараммыт көрдөхпүтүнэ, киһиэхэ ситим туруорарыгар Сүрэҕэ сабыылааҕа наһаа мэһэйдиир буолар эбит. Биһи сүрэҕинэн буолбакка, өйүнэн олоро сатыыбыт. Ол аата логически толкуйдуубут. Онно сүрэхпитин саппыппыт, олох ырааппыт, оҕо эрдэхпититтэн буоллаҕына, наһаа тулуурдаах, наһаа дьулуурдаах буоллахпытына, биһиги тугу чувствуйдуурбутун билбэт буолан хаалар эбиппит. Ол аата бу мантыкайбыт сабыылаах олох железные шторки, кыбыс-кытаанах, ханан да туох да киирбэт гына бүтүннүү бэлэнэн бэлэнэн хаалбыт буолар. Уонна наар төбөбүтүнэн, ол кинигэҕэ уһуруллубутунан, бу чүөчэ кэпсээбитинэн, онно үөрэппиттэринэн, инник диэн интернеккэ аахпыппытынан диэн ол онон олоро сатыыбыт. Тугу барытын ол өйдөөбүт матрицабытыгар уга сатыыбыт, инньэ гынан бытааммыт. Ити бастакыта. Иккиһэ буоллаҕына, атын дьону үтүктэҥҥин, эн ол киһи курдук син биир буолбаккын. Ол аата бэйэбит суолбутун үтэрэбит. Киһи бэйэтэ тугу баҕарарын умнан кэбиһэр. Онтон киһи баҕа санаата суох буоллаҕына, бу олоххо олороругар Мягко говоря, неинтересно. Наар күһэллэ сылдьар курдук буолан хаалар. Күһэллэ сылдьар курдук буолан хаалар. Уонна онтукайыттан киһи сылайар, надоел буолар, интэриэһэ сүтэр. Инньэ гынан араас аралдьытар устуукалар элбээн киирэн бараллар. Ол быыһыгар арыгы табах, ол быыһыгар сериаллар, ол быыһыгар дьэ хайда эмит гынан бу олоххо интэриэспин тута сатаабыт киһи диэн баҕа санаат. Инньэ гынан ити сүрэх сабыылааҕа бу билиҥҥи үйэ киһитигэр куһаҕан. Сүрэхпитин истэ үөрэннэхпитинэ, ол ситими холбоотохпутуна биһиги ийэ куппутун иһиллэнэрбитигэр уонна өбүгэлэри кытта ситими тутарбытыгар, онтукайбытыгар ити төһүү күүс буолар. Инньэ гынан эмоциональная разгрузка диэн холобура ити уһуктуу дьарыкка иккис күнүгэр оннук дьарыктанабыт, онтон бу индивидуально кэллэхтэринэ дьону ытатабыт. Ытааһын, плач-терапия диэн баар. Сүрдээх элбэҕи мунньунан сүрэхпитигэр хам баттаан илдьэ сылдьар буоллахпытына, ону уһугуннаран таһаардахпытына ыарыылаах буолуо диэн куттаналлар дьоннор. Инньэ гынан сүрэхтэрин төһө кыалларынан бүтүннүү хам баайан, бүтүннүү сабаан баран оннук илдьэ сатыыллар. Оннук табыллыбат. Оннук сылдьан иһиллэнэргэ сүрдээх ыарахан буолар. Онон, холобура, бу билигин медитацияны истэн арылына сатыыр буоллаххытына, онно туоххут эрэ табыллыбат буоллаҕына, өйдөөн көрүҥ, эһэ сүрэххит хайдаҕый, сүрэххит төһө аһаҕаһый эбэтэр сабыылааҕый диэн. Ону этэллэр, ол аата хайдаҕый, аһаҕас сүрэх уонна сабыылаах сүрэх диэн. Тэ сүрэх баар, тугум испэр баар, орган буоллаҕа дии. Сүрэх диэн вообще быччыҥ, кини туута чувствуйдаабат игин. Иннигин өйдөр санаалар кэлэр буоллахтарына, ол аата эн сүрэҕиҥ хабыылаах. Онтон сүрэх, сүрэх иэйэр-куойар, манна мин түөспэр туох эрэ баар сылыйар, тымныйар, кими эрэ санаатахпына сүрэҕим охсон ылар, кими эрэ санаатахпына, тугу эрэ санаатахпына долгуйан кэлэбин, эбэтэр туохтан эрэ сүрэҕим нүөлүйэн ыалдьар. Санааттан, онооттон, ол ону чувствуйдуу үөрэнэр буоллаххытына ол аата эһиги сүрэххит бүтүннүү хабыллаах буолбатах. Уонна онтон дьэ ол ыарыыларын биирдии-биирдии ороон таһааран, онтукайбытын ыһыктарбыт наадалаах буолар. Ону ыһыктарга саамай боростуой ньымата ытааһын. Ким ытыырын сөбүлүүрүй? Ытыыргытын сөбүлүүгүт дуо? Биир киһи сөбүлүүр эбит телеграмҥа, ютубтар. Сиргитин сөбүлүүгүт дуо? Хаһан баҕарар ыт ким да суоҕар ытыахха сөп диэн эт. Ити уопсайынан ытааһын диэн биһиги түөлбэбитигэр дьон ортотугар соччо көҥүллэммэт, соччо сөбүлээбэт соҕус устукалара буолар. Чүөчэлэр ытыыллар диэн эр киһи ытаатаххына тыы иэдээн диэн эр киһи буолан бараҥҥын ытыы олоруҥ дуо дииллэр буоллаҕа дии. Инньэ гынан үгүс киһиэхэ ытыылларын боболлор. Сорох киһи оҕо эрдэҕиттэн бобуллар. Эмиэ ытаан киирэн бардыҥ диэн тохтоо диэн ытыылларын тохтото сатыыллар. Сорох киһи ытыырын сөбүлээбэт, мин ытаатахпына ол аата слабак эбиппин, мөлтөх киһи эбиппин диэн. Инньэ гынан эбэтэр буоллаҕына улахан ыарахан ситуациялар буолан ытыахтаахпын, кыраттан тугу таах миккырыһыдьыахпыный диэн буолар. Дии. Инньэ гынан бу ытааһыны, ытабылы уопсайынан дьон үгүс өттө наһаа үчүгэй дьарык курдук ылыммат. Ону биһи өйдүөх тустаахпыт бу билиҥҥи арыллыы үлэтигэр бу ньыма көмөлөөх. Инньэ гынан туһалаах, инньэ гынан ытыырбыт наадалаах. Дьэ, ытыырбытыгар аҕала сатыы-сатыы, дьэ ким хайдах атыырынан соҕотоҕун олороҕут дуу, кимниин эрэ кэпсэтэ-кэпсэтэ ытыыгыт дуу, өйдөөн кэлэ-кэлэ били бу ытанар кэмҥэ эн сиэртибэр олоҕор киириэххин син. Өйдөөн кэлэн хаһан эрэ таҕыстаабыттарын саныы-саныыгын, хомойбуккун хоргуппуккун ситэ ытаан таһаарбатаххын ытаан таһаарар гына. Тоҕо диэтэргин киһи эмоционально бу түбэлтэни бүтүннүү олорон ааспыт буоллаҕына, прожитая ситуация буоллаҕына, оччо кини ытыыра кэлбэтэ. Онтон ытыырыҥ баар буоллаҕына, ол аата эйиэхэ өссө даҕаны онно түгэҕэр олорор. Ол кэбитин ытаан таһаарабыт. Чэпчиэхпитигэр дылы. Аны ол ытыырбытыгар булаана уһуутаан көмөлөһүөххүн сөп бэйэҕэр. Ол аата булаана саҥа таһааран. Уһуутаан, ынчыктаан, дэлби тыынан, только онно тыынаргытыгар сорох киһи тыынан уоскуйан хаалар, ханна эрэ төттөрү түгэх түһэн хаалар. Инньэ гынан Инньэ гынан иһитэ тахсыбакка хаалар. Ону бүүс-бүтүннүү ороон таһаарыахха наада. Өссө биир ньыманан киһи холобура бэйэтэ бэйэтигэр дьарыгырар буоллаҕына, өскөтүн эһиги өйдүүгүт, бу манна мин хом санаалаахпын, бу ситуация мин хомойбутум, хоргуппутум, Ийэбин аҕабын сүтэрбитим, эбэтэр чугас дьоммун сүтэрбитим, эбэтэр миигин күүскэ атаҕастаабыттара, онно мин хом санаам иһин биир баар диэн өйдүүр буоллахпына, онтукайбытын суруйабыт. Сөп? Кумааҕыга суруйабыт, бүүс-бүтүннүү хайдах этэй, туох этэй, онно эмиэ ытыыбыт. Ити кырдьык эппиттэрин курдук смехотерапия курдук диэн. Эбити бэйэтэ туспа терапия. Сөп? Бу манна буоллаҕына ити атын киинэни көрөн ытааһын уонна бу ситуацияны уже олоххор буолан ааспыт таас буолан сүрэххэр ыар баттык буолан хаалбыт ситуацияны иккистээн олорон таһаарар диэн ол атын-атын. Ол аата бу киинэни көрөҥҥүт эһи чарааһыаххытын сөп, ол гынан баран ол киинэни көрөн ытаатаххыт бу ситуацияны буолбатах. Инэн баар ситуациятын ороон таһааран дьэ ытыыбыт. Онон ытаабат буола сатаамаҥ, бу билиҥҥи кэмҥэ сүрэҕи арыйарга тыыннаххытына биллэр киһи тыыннаҕына ыар баттыктаах буолан онтукайа баттыы сылдьар буоларын тыынара ыарахан курдук буолар. Онтон ыар баттык суох буоллаҕына киһи тыынарыгар түһүгэр салгын баар буолар. Сөп. Уонна тыынарыҥ чэпчэки буолар. До и после диэни тэҥнээн көрөргүтүгэр эһэ холобура ытыаххыт иннинэ маннык этэ диэн тыынан көрөҕүт. Онтон ытаан бүтэн баран чэпчээбиппин дуу диэҥҥит эмиэ тыынан көрөҕүт. Оҕо дьон өйдүүргүт буолла киһи ытаан бүтэн баран били салгын эҕирийэр дибит да диэн били өрө тыынан ылаллар дибит да ол оннукка киһи чэпчээбитин туоһулуур, чэпчээбитин билэр. Сөп. Инньэ гынан ити чарааспытын таһаардахпытына, ытаан чэпчээтэхпитинэ, ол кэнниттэн олорон эрэн дьэ сүрэхпитин арынабыт. Онтон салгыы сүрэхпитин арыйан бараммыт, үһүс этабынан кэлэммит, иһийэн иһиллэнэбит. Сөп. Иһийэн иһиллэниигэ манна биири өйдүөхпүтүн наада. 3D картинкалаах цветной киинэ суох. Бэрт аҕыйах идэтийбит художниктарга оннук баар буолуон сөп, били күүстээх воображениелаах дьоҥҥо визуалкалара күүскэ холбоммут буолуон сөп. Үгүс киһиэхэ бу өбүгэни кытта ситим туруорарга оннук үчүгэй баайы дьэрэкээн хартыыҥка кэлбэт, ону күүтүмэҥ даҕаны. Хараҕыҥ кытыытынан бу маннык көрөн, эмискэ бу маннык кытыынан кэлэн ааһар хартыыҥкалар баар буолуохтарын сөп. Дьүһүйүү, силуэт буолуон сөп, сырдык көстөн ааһыан сөп, хараҥа көстөн ааһыан сөп. Онно сорох дьоннор энергияны көрөллөр. Ону били өҥө уларыйа сылдьар. Кимиэринэ фиолетовай, ол быыһыгар туора сааххай көстөр, ол быыһыгар туора маҥан көстөр, ону курдук ньэҥир хамсыырын өйдөөн көрөллөр. Ити көрүү араас көрүҥнэрэ буолар буоллаҕа дии. Онтон үгүс киһиэхэ бэйэтин санаатын курдук санаа киирэр. Итим холбоноругар дии. Ол аата мысли. Харыйан биэрэллэр. Аха. Бу санаа киирэрэ Бу санаа киирэрин хайдах этэллэр ээ ити мин бэйэм токкуйдуубун быһыылаах диэн. Маннык сыалай бүтүннүүтүн ылан көрдөххүнэ, эн туох баар подсознаниеҕын кытта, ийэ куккун кытта, ол өбүгэлэриҥ ситимин кытта барыта эн бэйэҥ буоллаҕыҥ дии. Ол гынан баран бу чараас информацияны хайдах арааран ылабытый диэн өйдүүр буоллахха, эмиэ лайфхаки диэн сөп. Дьон дьону кытта алтыһыы түмүгэр, бэйэбит үлэлиирбитигэр хайдах гынан билэбитий диэн. Бу кырдьык мантан кэлбит хитим диэн сөп. Бу өбүгэ этиитэ эбэтэр сылдьан эрэҥҥин хаама сылдьан ыйытынаҕын уонна эмискэ санаа киирэн кэлэр. Маннык этэ, ок, соһуйа түһэҕин. Кырдьык маннык дуо диэн туоһулаһаҕын. Ону оннук, оннук эбэтэр толкуйдаа, эбэтэр суох диэн эппиэт кэлэр. Манна буоллаҕына мин холобура бэйэм лайфхагым ыйытыыбын соруйан бытааннык биэрэбин. Ол аата тылын били дьаарыстыы-дьаарыстыы. Аа, онтон ити буоллаҕына бу маннык этэ диэн били соһобун. Сөп? Ону хаҥа соһон этэн эрдэхпинэ эппиэтэ тиийэн кэлэр. Сөп? Ити лайфхак. Тоҕо дьэргинэн бу токкуйгар олороҕун. Бу толкуйгун толкуйдуу сылдьар буоллаҕыҥ дии. Санаалар бааллар дии. Санаалар киирэллэр, онтон эн тиһэҥҥин толкуйдааҥҥын ыйытык оҥостоҕун. Ол ыйытыыгын дьэ маны аа онтон ити буоллаҕына бу маннык гынарым, хайдах эрэ игин диэн билэҕин дии диэн буолар. Сөп. Уонна ол кэлбит санаа интонацията арыый атын буолар. Сөп. Бу интонациятынан, бу санаа кэлбитинэн холобура элбэх баайда биири хатылаа да хатылаа буоллаххына кыыһырбыт курдук санаа кэлэр. Эн бэйэҥ бэйэ кыырбат буоллаҕыҥ дии, өйдөөбөккө сылдьар буоллаҕыҥ дии. Ону холобура ол Александр ыйытынаҕын. Дьэ, быйыл бу Дьокуускайбыт ууга барар дуу, суох дуу иҥ диэн били бытааннык ыйытаҕын. Ону искэр эппиэтиҥ кэлэр. Туох эрэ эппиэттиэ буоллаҕа дии. Ону булаан итэҕэйбэккин. Ыйыппытынан барда. Аха. Ону булаан итэҕэйбэккин. Инньэ гынан тохтуу түһэн бараҥҥын эмиэ туоһулаһаҕын иккистээн. Ону настойчиво бүтэйгэ мөҕүллэн киирэн бараҕын. Инньэ гынан инньэ гынан инньэ гынан ити инник лайфхактары туһанаҥҥын четко били эппиэккин булан ылаҕын. Биир ситуацияны хас да өттүттэн ыйытаргытын ону кыбыстымаҥ. Бэҕэт бэҕэтин кытта сылдьар буоллаххыт. Уонна бу ситим, өбүгэни кытта ситим киһи хаама сырыттаҕына, мин саныахпар, ордук киирэр курдук. Бэйэм бэйэм кытта кэпсэтэр курдук. Онтон бүтэһигэр кэлиҥҥин түмүктээн көрбүтүҥ, эн бу хаамыаҥ иннинэн бу маннык санаабат этиҥ диэн. Бу манна араас информация кэлэр элбэх. Төһөнөн элбэхтэ кэпсэтэҕин да оччонон саҥа информация кэлэр. Бастаан эһи ыйытыыгыт суох эбэтэр да кырдьык, оннук иин диэн подтверждение ыйытаҕыт үксүн. Онтон төһөнөн арыллан иһэҕит даҕаны били у собеседника айаҕар ыллан киирэн бардаҕына саҥа информация киирэр. Эһи хаһан да истибэтэх ааккытын этиэхтэрин сөп, сахалыы ааккытын дии. Өбүгэҕит хайа эрэ туох эрэ били эһиги хаһан даҕаны толкуйдаабатах да билбэтэх да информацияҕытын этиэн сөп. Биир тыл кэлиэн сөп, үс тыл кэлиэн сөп, арааһынай. Эп инньэ гынан ол оннук кэлбит информацияны дьэ буорга сыыска түһэрбэккэҕит өйдөөн хаалаҕыт. Или желательно сурунан кэбиһэҕит. Эп инньэ гынан бастаан контакт олохтонор, онтон дьэ алтыһа үөрэнэҕин. Бу үрдээх интэриэһинэй. Киһи бу маннык алтыстаҕына, главное умнан кэбиһимиэххэ наада. Сарсыарда, күнүс, киэһэ, сарсыарда, күнүс, киэһэ. Элбэх бириэмэни ылбат. Саамай сүрүн, сүрүнэ система. Уонна уонна бу ситимҥитин бүттэҕин аайы махтанан иһэбит. Тоҕо диэтэргин бу таах били бесплатное приложение к моему мозгу дии санаама. Эп, бу туспа күүс. Инньэ гынан онно махтаныах тустаахпыт. Ситим туруорарга, ситим тардынарга игин араастаан бары киирэн көрөллөр. Дьонунан да этиттэрэллэр, түүлүнэн да киирэллэр. Ону самое главное игнордаама. Холобура, түүлгэр көрдөрөллөр, ону хаса да эс хайдах оннук буолуоҕай диэн баран, түргэн баайдык умнан кэбиһэбит. Инньэ диэтилэр ээ диэн баран. Сөп. Умнан кэбиспитэ буолабыт, тоҕо биһи умнан кэбиһэбитий? Тоҕо этэргин эҕэбит кыттыһа охсуор. Ону гынарга ханна баар бириэмэҕинэн, хайа баар хаччыгынан, өссө ону гына барабыт что ли? Аата дьиибэтин, дьон туох диэхтэрэ, хайыахтара. Инник кэлэн буккуста даҕаны, ол аата биһи эҕэбит кэлэн туҥ саба сатыыр. Тоҕо оннук буоларый? Тоҕо этэргин кини бэйэтин господствотын, кини бэйэтин былааһын сүтэрэн эрэрин өйдүүр. Ол иһин внутренняя борьба диэн онно барар. Манна саамай сүрүнэ бу түгэҥҥэ эһи өйдүүр буоллаххыт дии, итак бу буккулла сылдьабын, итак өйдүү сатыыбын, мэһэйдээн да мэһэйдээх буолар, мэһэйдээн да мэһэйдээх буолар. Следующий лайфхак. Сылдьан эрэн бэйэҕэр күүскэ этинэҕин. Мин ийэ куппун. Мин ийэ куппун диэн. Эп. Ол аата четко кто здесь главный туруорунаҕыт. Сылдьан эрэн хаама сылдьаҥҥыт инньэ диэн этэ сылдьаҕыт. Дьэ онтон тиийбээт, дьэ ол онно проеһа оччо үһү, путевката бачча үһү, дьэ онно барыахха наада, үлэттэн көҥүллэтиэххэ наада, дьону гыныахха наада диэн дьэ барыта наһаа элбэх условия бэтаххар оо олох табыллыбат эбит диэн. Мин ийэ куппун. Бүттэ. Оччотугар эн атын өттүҥ барыта буор кутууҥ, халгын кутууҥ барыта бу ийэ куккун обслуживайдаан киирэн барар. Өйдүүгүт? Тоҕо этэргин главное кини. Сүрүнэ кини. Инньэ гынан ити холобура бу кэнники наблюдениелартан, өйдөөн көрөөһүннэртэн, үлэ түмүгүттэн көрдөххө, аһаа, кэтээн көрөөһүнтэн итинник өйдөбүллэр киирдилэр. Ону ирэ-хоро кэпсиибит, атастаһана атастаһабыт. Сирдээн биэрэбит. Инньэ гынан дьэ. Итинник. Аны булаана ситим тутуллубутун кэнниттэн хамсааһын диэн баар. Хаамыы эбэтэр хамсааһын. Итини гын, маны гын диэн үлэ курдук задание биэрэллэр. Ол аата бу хамсааһын үөрэх саҕаланыыта эрэ. Эһиги холобура бу өбүгэ үөрэҕин ылынаргытыгар, бу ситимҥэ тураргытыгар бэлэм буолуохтааххыт. Ол аата маннык итиннэ баар, манна бар диэн логически киһи кэлэн ылыммат. Биһиэнэ ханна-ханна илдьибитэхтэрэ да. Син элбэхтэ кэрийтэрбиттэрэ Кэмнээх. Кэмнээх. Ол кэмигэр эн биһи аны сылдьан тугу гынабытый, онно тиийэн тугу гынабытый диэн ону вопрос турбат. Итини буллаҕына бэҕэтигэр этап курдук ол били кылгас соҕус кэмҥэ оннук бэриллэр. Эн төһөнөн түргэнник ол хаамыыгын ылынаҕын, оччонон түргэнник туолаҕын. Тугунан туоларгын билбэккин. Ол гынан баран ол хас биирдии барбыт-кэлбит сиргэр эн тугунан эрэ туолан иһэҕин. Ньэҥиринэн туолаҕын, информациянан туолаҕын, ол гынан баран онтукайгын пока ылына илик, өйдүү да илик буолуоххун сөп, кэнники бэйэтэ арыллан кэлиэҕэ. Инньэ гынан хаамтаран киирэн бардылар даҕаны, үөрэ-көтө хааман киирэн барыҥ. Ол аата ким эрэ онно хайаҕа барбыта, ким эрэ онтон өссө ханна эрэ барбыта, ким эрэ дойдутугар тиийэн уот оттубута, ким эрэ өбүгэлэригэр туом оҥорбута, чэ арааһынай. Киһи хатаабатын, киһи кыайбатын иһин биэрбэттэр оннук соругу. Онно ханна эрэ тиийэҥин ол ханнык эрэ Антарктидаҕа тиийэҥин диэбэттэр иһин биир. Инньэ гынан ол хаамыыгын оҥороҕун уонна ол хас биирдии баран кэлииҥ, хас биирдии үлэҥ кэнниттэн эмиэ махтанаҕын. Туолан кэлэҕин. Биһи бастаан өйдөөбөт этибит да туолан кэлэр диэн хайдаҕый? Ону этэллэр, эһи ылан бардыгыт эйэнэ биэс, эйэнэ хас эрэ диэн оннук. Тугу ылан кэлбит буоллахпытый диэммит өйдөөбөппүт. Ньэгиринэн туолар буоллахпыт дии. Онно онно били тугунан бу билиҥҥи киһиэхэ өйдөнөр гына хайаатахха эһиэхэ заархивированные файлы угаллар куккутугар. Өйдөөтүгүт? Ол заархивированные файлы биһиги билигин кыайан өйдөөбөт информациябыт. Ол гынан баран инники үлэбитигэр наада буолуо диэннэр биэрэн ыыталлар. Холобура, төрөөбүт дойдубутугар тиийэммит «Ээ, дьол, Машаны көрүстүм, Васяны көрүстүм» диэн буолбатах. Эн сиргэр тиэҥин ньэҥир ылаҕын. Дии төрөөбүт киһи төрөөбүт дойдутун халгына, буора, бу бэйэтэ сирэ-уота киһини толорор бытта. Аха. Инньэ гынан оннук бардаххытына төбөҕүтүгэр туох көтөн түһэринэн эмиэ ол санаанан сиэттэрэн уот ылар курдук буолбакка олоро түһэн, хааман-сиимэн, алтыһан, отун-маһын кэрийэн, куустуһан туран, ол мастаргын кытта дорооболоһон, хайаан дьонуҥ өтөхтөрүн тиийэн онно кыратык хөргүтэ түһэн игин оннук төһө кыалларынан по возможности барытын били толору оҕус оҥоро сатаан. Уонна ол кэлэн бараҥҥыт туолбуккутун өйдүөххүт. Тугу, тугу эрэ тутан кэлбиккит. Эйгэ киэнэ ол барыта сразу дьэҥкэччи көстө сылдьар буолбатах, киһи өйдүүр буоллаҕына көрөр буолар. Сылайан кэлэҕин. Мхм. Уонна үгүс киһи холобура били манна кэлэн арыллалларыгар кынаттара таххардыбыт да кынат сразу улахан буолбат. Кынат диэн киһи кыаҕа. Дии Инньэ гынан ити хааман киирэн бардаххыт аайы кынаккыт улаатан иһэр. Онтукаҕытын өйдөөн. Мин холобура 2 күн сиспинэн моһуогурдум. Өйдөөбүтүм кынатым улааппыт эбит. Кыайбат. Сис онтон нагрузкаламмыт эбит диэххэ сөп. Ол аата сиһиҥ нагрузкаланар дылы кытта улаатыан сөп. Бастаан кып-кыра. Таах били сахсырга чалбахха кынатын суунарын курдук оннук гынаҕын. Онтон улаатан иһэр. Улаата. Инньэ гынан ол эһи кыаххыт. Сөп, чэ, мин итинэн түмүктүүм. Салгыы ким ыйытыылаах эбэтэр мин кэпсээн киирэн Аа, итибитин телеграмнар ютубта биэрэ олорон Рос, рос, кустуохха. Баар баар. Ебли. Маннык доҕоттор, ити айылҕаҕа үлэлээһиҥҥэ туох-туох нааданый, тугуй, оннук, маннык диэн ыйытыыга судургу туох диэн мохуорка. Чэй, заварка ол аата быырпах, барыһап да буоллун, халамаатын, халыыс саҥа алаадьын, анаан-минээн бу үлэлии барабын диэн оҥостон маҕан сиэлин кыл буолбатах. Онтон антах тиийэн оттон маһын да тугун да суох буоллаҕына барытын кураанах маһы мантан эрдэттэн тэринэн, булан оҥостоҕун, пакекка маскын суулугун уонна биир тиксиигэ дьэ буолбут маскыты. Эт барытыгар да дьээдьэрэр. Байкалга эмиэ. Барытыгар да дьээдьэрэр. Эт уонна биир кистэлэҥэ уоккутун ыларгытыгар Испиискэ эһэм асыа, зажигалканы уоттаабаккын уоккун, уоккун оттубаккын, тойох аллараттан кэлэр. Батта. Ол иһин раз уоту ылаһатыахтааххын. Ол аата Хатат, нууччалыы эттэххэ огниво. Эп, ону тимири манан быһах илиитинэн ылабыт, түспэр, туалетнай кумааҕы, салфетка дуу оҥороҕун, бастаан ампаар оҥороон, түөрт устууга тэгдийэ били туох тырыыҥка, ол дьэ ону ураһалыы туруораҕын, буоттутун кумааҕы иһимэҕин, туос кумааҕы, дьэ уонна хататтаан биэрэн умайан таххар уонна кыратык ууран биэрэн чаас буруолаан умайан тилигирээн барыта бэлэм буолар. Аны уотун бүтүөр да олороҕут. Маһа бүттэ ана эбии үтүө быраҕан иһэн ханна да ыксаабаккын, турукка киирэҕин, медитационнай бэйэҥ холкутуугун, түбүгэр оннук маннык аралдьыппат, барыта арааһа аҕата оһох туруораҕын. Алтыһа үөрэнэҕин, эттэ. Онтон чуораанныаххыт, чуораан эмиэ наада. Бэйэм тыаһатаҕын тыҥ, хаама сылдьаҥҥын иһэбин дэттэрэҕин. Ити тыаска буоллаҕына, ханна даҕаны ыһыктарбыт тухары иччилэр кэлэллэр истэннэр. Чуораан тыаһын, онно маҕаһыыҥҥа хото атыыланар, онно Хата булдурар эбит. Бу ситии быалаах, маны илиибитэ кэтэн иһэбит, онно охсо сылдьабыт. Онно сотору-сотору охсубаппыт, тыаһа бүттэҕинэ эрэ сөп-сөп дьаһайаҕын бүтэр ылар. Онно хааман иһэҕин. Онтон хайаан даҕаны саха буоларын быһыытынан ыал аайы Хомус баар буолуохтаах, ити доҕоттор ирдэнэр, хомус атылаһын, хомустанын, урукку өһөргүтүллүү хомускутун, былыргы хомускутун өһөргүтүн, уонна биһигини көрүстэххитинэ биллээрин, биһиги куйаар ситимигэр хомуһу холбуубут, лоп курдук биир тыһыынча өҥөтө. Бэрт түргэн аҕыйах күнтэлээх этэргэ дылы. Аны холбоммут дьоннор бары сөҕөллөр. Аны сатаан оонньообоппун, сатаан хайаабаппын, туох эрэ мелодия, ханнык эрэ тыл иһин этэбин диэн обязательно туох эрэ диэн баар буолуохтаах. Дьээ-буо, дьээ-буо дуу туох эрэ диэн саныыгыт. Оннук буолбатах. Хас сырыы аайы оонньуурун тус-туһунан, хас сырыы аайы ис-искиттэн салгынын таххара, мелодията тус-туһунан буолар. Тубустар тупсан иһэр. Хомуһу эн оонньоотун, ыалга эбээ киһи, ийэтэ ымсыырар, оҕом сиэннэрин оонньууллар, биэрэҕин. Оҕо көрдөөтө биэрэҕин, үөрэтэҕин, просто оннук ытыран маҥҥа охсоллор, ону мурдук көрдөрөн биэрэн, кып-кырдык тыаһатар тоҥ-тоҥ-тоҥ астынар аҕай, тыына үчүгэй батта диэн. Дьэ онно ол хомуһунан оонньуур да оонньуур, оонньуур да оонньуур, оонньуур да оонньуур. Оонньуур да оонньуур, онно ол оонньууругар мэһэйдэспэккин. Ити салгын киирэ атахха, салгын киирэ атахха. Боростуой. Хайаан да маннык, хайаан да маннык диэн буотах. Төбөөр туох кэлэр, хайыыгын, хоһуйар блоха хоһуй, хайаа. Хомус аптаах тэрил. Этэ. Куйаар тыаһа. Кини эмтиир, кини ыраастыыр. Манна да ырыттарбыт хомусбутун дьээдьэбит, хомустарбытын, хомустарбыт эргэ иччилээхтэр күнүүлэһэллэр, хайыыллар, миигин анньаабатын, миигин иккиһинэн анньаттын иин диэһиллэр. Бу билигин уже түөрт хомуспутун сыыра олорон миигин эмиэ түһэртииллэр. Эфиргэ бара тахсыахтара. Эфиргэ бара тахсыахтара маараны түһэриэххэ дьиэннэн туһанар биир-биир. Онно буоллаҕына дьэ ханна эрэ улахан уус киэнэ үһү, ханна эрэ туох киэнэ үһү, хайаан да киниэнэ үһү буолуохтаах диэн буолбакка, атыылаһа тиийэн баран талаҕын, ийэ кутун бэйэтэ талар. Уу наһаа үчүгэй тыастаах бу эбит диэн. Харчыны харыһыйыма. Харчы диэн кумааҕы, харчы диэн уу, сибилигин баар, сибилигин суох. Ол гынан баран, бүлүгэрдээх үчүгэй хомуһу эйиэнэ буолар. Бэйэҕэр ылаҕын. Буолбат да, ону ким да былдьаабат. Көрдүм. Эфиргэ уну силиһиллэр баҕалаах. Киһи Хомус төһөнө-алтыһан истэҕин аайы соччонон кини иччэлэнэн иһэр. Биннэ гынан бу олох тыыннаах инструмент уонна үлэлиир ньыма. Ньыма. Бурута тустуунан тэтиннэрэ. Онтон үлэлээн бардын даҕаны биир тыастаах баар, иккис тыастаах баар, маннык тиийбэт эбит диэҥҥин билэҕин. Инньэ ону ол оннугу хакаастыгын. Биһиги олус ытыктыыр хомуспут бу Эдуард Рубикин чуоска миэхэ бэлэхтээн турар миэхэҕэ биэс да алта да сыллааҕыта эр киһи улахан хомуһа диэн. Ону мин аттыбар олорооччум олох олус күүскэ таптыыр, анньа эрэһин. Эбээн анньа. Анньа анньа. Эбээн Анньа анньа. Эп, мантыкайбытын иитэбит, көннөрөбүт, тыаһа улаан аатын тупсан иһэр, хойдон иһэр, улаатан иһэр. Кыбыстар. Наһаа бахыйыгар эрийин диир. Бу аттаах буолан туох баар хараҥаны, туох баар ыарыыны, туох баар били дьиэм иһигэр дьон баайдаах хайыыр, ол оннук ньэҥири барытын хомус тыаһа ноль оҥорор. Араастыыр. Ып-ыраас оҥорор, ноль. Тоойуохха куйаар ситимигэр холбоно сылдьар. Эттэ. Ону бырдыгары көрдүүр да хомуспутун ала эрээтэтээри холургу. Онто көстөн иһэр, сыыйа-баайа үлэлээн иһэн, хааман иһэн, истэн иһэн, ону бары били манна аҥааргыт хайыы олорор. Ээ, көҥүл туора айылҕалаах дьоннор кимнээх эрэ ойууттар, удаҕаттар, кинилэр оонньуохтарын сөп. Ээ, мин эрэйдээх, мин эрэйдээх киһи. Кыыстараҕын. Тоҕо диэтэххинэ, үс куттааххын, хахаҕын, бары оонньуур буолуохтаахпыт. Бэйэҕитигэр тускутугар туһаныҥ, олус туһалаах уонна баар буолуохтаах дьиэ аайы хайаан даҕаны дьиэ. Онтон туран үлэлээн-хамнаан баран сылайаҕын, олох тугу да гыммаккын. Тиийэҥҥин уот оттоҕун, сүгүрүйэҕин, тугу билэр-билбэт тылгын этэҕин, долгуйаҕын хайыыгын уонна Киэһэтин утуйаары сытан просто олох ылайбыт буолаа. Ыы, таһылайдым диэххэ дылы. Дьиҥинэн тугу да гымматын ээ, аҕыйах метра хааман тиийдин, оту-маһы мэрийдин уонна һылайаан аҕай. Ити биири көрдөрөр үлэ түмүктээх буолбут диэн. Эн сылайыахха дылы үлэлээбиккин, эн сылаан таххар, эн сылайаҕын, үчүгэй баҕайытык утуйаҕын, онтон хасыһы күнүгэр, өйүүҥҥү күнүгэр дьэ ол тиийэҥҥин үлэлээбиккэр, ол чуораан тыаһатан онно хааман ааспыкка кэннигэр иччилэр бары субуруйа дьаллар, тугу биэрэрий, тугу биэрэрий диэн ону иннигэр сылдьабын. Элэс-элэс гыналлар, көстөллөр, кыһайыыллар. Уонна аҥардас бу саха куттаах ийэтэ ханна даҕаны хайа да сиргэ хаамтаҕына кэннигиттэн күөх от үүммүтүнэн барар. Бэйэбит оннук ньэҥирдээхпит биһи сахалар. Ол иһин атын омуктар били түөрт истиэнэ түөрт муннукка улааппыт омуктар толлоллор, куттара-өйдөрө баттанар. Ол иһин хайыыллар, сорох айас чугаһаабат, ыраахтан куотар, сорох былаана бэрт иһин хайыан баҕарар, муҥаайа санаатыгар. Уонна эн өбүгэ ситимигэр холбоно сылдьар буолаҥҥын 2046 киһини кыайбат, аны аҕыйах ыйытыынан, аҕыйах тобулу көрүүнэн оннун буллараҕын. Сахалар диэн өй сөп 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 якутуу якутуу диэн буолар. Ити киэҥ бардаххына. Онон доҕоттор туох даҕаны туга суох, киһи кыаҕа муҥура суох, куйаар курдук киһи онно ситимҥэ холбонор, туох да ыарахана суох, айас кыаллыбаппын, айас сатаабаппын бүтэйбин диигин, баһаалыста кэлин, Хуруттарын суол хабыллара чугаһаата, Өрүс сабыллыа кус кынатын тыаһа тыаһыыр, дьэ, хайдах даҕаны кустуубут, хайдах даҕаны андылыыбыт, онтон анды гэннэ ыһыахтарбыт саҕаланыахтара, дьэ буллаххына булуоххут диэн курдук. Ол иһин билигин бу бу чикаайы быыһык кэм хаалбытыгар төһө балларына хоруттарын манна куоракка баар эрдэхпитинэ, онтон көстөн иһиэм. Инньэ ити өссө биири эбэн этиэхпин баҕарабын. Холобура, манна кэлэн ыраастаммыт, арыллыбыт дьоннор манна баран үлэлиир эбиппин ээ диэн өй-санаа киирбит буолуохтаах. Уонна ол өй-санаа киирбитигэр кэтэмэҕэйдээн эмиэ чэ онтум суох, мантым тиийбэт диэн эбэтэр онно тиийэн тугу гынабыный мин Өйдөөбөппүн ээ хайдаҕын тугун, истибэппин ээ игин диэн инник санаалар үөскүөхтэрин сөп. Саамай сүрүнэ эн оҥор диэбиттэрин тиэҥҥин оҥорон иһэҕин. Холобура ол уоту аһаттыҥ дьыбыт да, уоту аһатан баран дьэ мин туох дьэн тыллары этиэхтээхпиний диэн дьэ өй-санаа бөҕө түһэллэр. Мэйиини холбуһар. Аһаа, олох боруоста дьоннут ким диэн ааттаах этэй, ол айы ол кэмтэ тугу аҥарыахтаахпыный диэн дьэ толкуй бөҕөтө буолар, долгуйуу бөҕөтө буолар. Биһибээбит эмиэ оннук аастахпыт да, мин олох ыһыалай туох испиэһэ куруйан тураннаахпын туох баар барыларын аттаан тарпын бу бүтүннүүтүн. Ону бүтэһигэр диэн ол туохтурбар дьэ, хоо барыларын ааттаабатаҕым. Син биир киһи ис сүрэхтэн буолуохтаах. Ис сүрэхтэн уонна саамай сүрүнэ онно тиийэн ол уот аһатаргар эмиэ же сүрэххин арыйаҕын. Вдох, выдох, на выдохе үрэхпитин арыйабыт. Эп вдох, выдох, на выдохе төбөбүтүн араарабыт. Онтукайгын босхо ыытан иһэҕин. Дьулайын аһаҕас буолар, көхсүн хараҕаһас буолар, онон курдары сердечнай чакраҕын арыйан биэрэҕин. Хайдах суруттарабыт диэн WhatsApp-ка суруттараҕыт. Киһи билигин 8 924 Эһэ 100 924 924 8 924 161 2005. 8 924 124 диэмэ ээ. 900. Ээ, 900 Андыйабыт. Аахса курдук. Эфиргэ олороммут дьэ. Баарыстыбыт 8 924 161 2005. Бассаапка суруйаарын. Бассааптаа. Итинник үлэни оҥордубут уонна оо дьэ табылынна быһыылаах, ээ дьэ табыллыбата быһыылаах диэн оннук кэтэмэҕэйдээбэппит. До конца этэ этилиннэ дьэ уот бүтүөр дылы олороҕут, алтыһаҕыт, дуоһуйаҕыт, төһө кыал хайыыргытынан хайдах өйдүүргүтүнэн кэпсэтэҕит. Ото биллэн турар мат-чаас диэн баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Ол аата Холобура, уот иччитин нөҥүө биһи атын иччилэри, өбүгэлэри кытта алтыһарбытын өйдүүбүт. Атын уот иччитин нөҥүө айыыларга тиийэрбитин өйдүүбүт. Онтукайгытын барытын биир хааһа гынан кэбиспэккэҕит, тарбахтар тутан олороҥҥут оттон кэпсэтээри. Э? Аны буоллаҕына ол хайыыргытыгар сразу аҕал диэн буолбатах. Бастаан хаатар мин диэки көрөөрөй диэн боппуруос турар эрэ. Эп, инньэ гынан бастаан проводникпытын уот иччитин аһатабыт. Онно ол аһатаммыт сиэ диэбэппит, күндүлүүбүт, маанылыыбыт. Уонна уот реакциятын көрөбүт. Уот үөрэн-көтөн, тачыгыраан тыаһаан киирэн барардыбыт да, сылааһынан ил гынар. Дьэ, онтон салгыы барабыт. Ханна эрэ иһэргэ-уокка кэлэн олорор буоллаххыт дии, иччилэргитин аһатаҕыт дии, инник уочаратынан уонна ис туруккутун истэҕит. Хайдаҕый, ылынна быһыылаах, ээ, кырдьык, кии чэпчээн хаалар. Били алтыһан истэҕиҥ аайы чэпчээн, уйдаран, били маннык долгуран курдук турукка киирэн-киирэн бараҕын. Уонна онтон салгыы чэ ким эрэ көрүүлэниэ, ким эрэ баар табыллыа суоҕа, ким эрэ истиэ, ким эрэ истибэтим диэҕэ. Ол улахан били маннык туох ключевой суолта диэн буолбатах. Үөрэнэр кэмҥэ киһи били хаһан хаама сылдьар кэмигэр оҥордуҥ, оҥордуҥ. Сөп, онтон салгыы баран иһиэ. Онон элбэхтэ оҥороон даҕаны уубутуран иһэм. Эти били үөрэнэ булаанньа. Онтон бастаан утаа дьэ ол хайаан да ону ааттыыбын, хайаан да ону ааттыыбын диэн тыл бэйэбит бастаан этэ билигэр наһаа көҥүл ылабыт. Манна уот иччитин ааттаан туран алы гынын дуу сыыһа-халты тутуннахпына диэн. Хайа бастыгыра оттор диэн. Баалаамаан дуу диэн. Уонна туох ыллаах эбиккин аан бастаан сирин иччитин, эбэ иччитин, тыл иччитин, тыл тылгын тыл үрэн окуну булларан иһини. Аа уруйдуун айхалыыбын диэн арыылаах алаадьы аҕалаан халамаат, онтон кыл, онтон сиэл, онтон быыппах, эти онтон дьэ табаах, чэй буолар. Уокка уотун көбүрүччү умайар-умайар, ону алаадьын дьабадьылаан арахсаннар уокка биэрбэккэ уот сылааһын иһин уот таһыгар ууран иһэллэр. Инньэ ситэри иһиэбэт, улаата ситэри таһаарбатын диэн өйдүөххэ быһаччы уонна билэрэ. Ындык илиин таһынан уурдугуурума, биэрэр илиигинэн биэрэн иһэ. Билэр Уот аһатаҕын. Дьэ бу ютубка таҥнары көстөр. Аата киһи өйдүүр. Судургу. Онтон үчүгэйэ диэн бу Дора эппитин курдук ханаан кэлэр, баҕан туолла, бу алтыстым диэн үөрэҕин эрэх-турах эрдэҕинэ үчүгэй буолуох уопнаатын кырдьыктыы үчүгэй буолаҕын, кырдьыктыы ылыммыт ыарыыҥ суох буолар, суох буоларга барар, кырдьыктыы табыллыы этэҥҥэ, ил-эйэ, ымына эппит бэйэтэ маннык оҥоһуллан иһэр. Арыллан киирэн барар Арыллан барар хуолун. Бу манна ыйыппыттар киһи көхсүм арыллан хаалар, тоҥобун, көхсүбүнэн тоҥобун диэн ыйыппыт суруйбуттар. Биир киһи киһи көхсө тоҕо арыллан хааларый диэн. Көхсүттэн көнтөстөөх, арҕаһыттан тэһииннээх диэннэр этибит дии аахалар. Ону салгыы кэпсээн биэрэҕин. Хаамай үчүгэй. Ити эр киһиэхэ оһуоба көхсүгүнэн киирэр. Аны көхсүм маннык аһыйар да аһыйар, көхсүм хара тарбаар ээ, туора уола диэн бэйэбит тарбаттарабыт. Ону көхсүбүтүн кэҥэтиэхтээхпит этэ. Просто ону кыната арыйар курдук таах хабаччыйыына ону сылдьар эбит буолан просто ону күүскүнэн кэҥэтэн биэрэ. Көхсүн кэҥэтэн биэрэ. Били улахан маанньаҥҥа кэлэр онно биичкээнэ күүскэ барар батта. Уора иһинигэр шланганы уу тыктардахха күүскэ кэлэр дии. Кытаанахтык кэлэн күүскэ түһэр. Онтукайгын кэҥэрэн биэрдин даҕаны халыйан киирэр аргаайдык. Батта. Ол иһин көхсүгүнэн киирэр, ону астынаҕын кэнникинэ. Хуохтуур буолаҕын. Көхсүгүнэн да киирбэх хайаабат аны хата-хата диэн иилэнэ иин тураҕын иилэ хата-хата бу ийэ киирэр эрэ хата киирбэт буоллаҕын дии. Аны кэмнээх эмиэ киирэр кэмҥэ киирэр, хаҕыланар кэмҥэ хаҕыланар, үчүгэй баҕайы кэлэн туора маннык кэлэн Даанньа курдук буолар аны көхсүгүн арыйан ээ киириҥ киириҥ диэн ылынабын диигин эттэ. Туох да абааһыта, туох да туга эйигинэн киирбэт, тоҕо диэтэххинэ өбүгэлэрин эйиэхэҕэ киллэрэллэр, эйигин харыстыыллар. Бу ханна эрэ итирик, ханнык эрэ бэйэтигэр тиийиммит, ханнык эрэ туора адарай тобоҕо курдук кэлэн анньыһар, туора абааһы киирэ аалыы диэн куттанар буоллаххына ыһыстараҕыт. Оннук буолбат. Өбүгэм ыла эйиэхэ көрөр, көхсүгэр турар була икки тыһыынча алта өбүгэ. Көрөргө үөттэлээн чисткалыыр. Фильтрдаан, фильтрдаан дьэ маны ыытыаххайын дьону киллэрэр. Эбэтэр бэйэтэ ыытар. Маннык диэн. Учутугар син биир туһалаах өттүнэн буолар. Тургутуу курдук киирэр, Ону эн ылынабын диэн этиннин, ылынаҕын, ылыммыт буоллун даҕаны аһарар. Уонна биир кистэлэҥэ доҕоттор туох да омуна, ыксала суох, туох да омуна «Аа, чуора буоллаа» диэн айманыыта суох. Элэккэйдик, сиирэ-халты уонна чэпчэкитик ылынарга үөрэни. Туох баара барытын чэпчэкитик. Ээй, оннук эбит, ээ, оччотоо билиэ диэн. Холкутук, кэҥээн турар, эттэ. Ол туора хараҥа кэллэ, көхсүбүнэн киирдэ, тоҥсуйда, мин туора буоллум диэн ньиэрмэнэйдээбэккэ, ытыгылык психтаабакка, буола-буола, ылынабын дии. Мин оҥорон таһаараллар дьэ. Олус судургу, туох хоруга кэллэ. Ахтын да. Так, туох диэн хайаабыттар? Чэ бу көхсү тоҥорун туһунан дальше продолжение Ааттаабыт диэн тылын ылаппыт диэти уота аһатарга хас да күнү быһа биир түүл улахан мастар күн сырдыгыттан барар араас уонна мас барыта араас өҥнөөх сибэккилэр туох буолуой түүллэрин төннө тохторун баҕараллар. Хомуһу атын киһинэн ситимнэтиэххэ сөп дуо? Мин куттанаммын көхсүбүн сабан кэбиспиппин диир. Сабан кэбиспиппин диэн кэнсиримэ арыйабын диэн. Ити бу итэҕэл диэн сүнньэ ылыныыга Эттэ: «Кэмнээх бу оллойу куталлар кэмигэр эн ылбаккаҕын биэлэнэн испитин ааһан хаалла оо дьэ аны кэлэн хантан иһитэбиний диир буоллаххына эккэдэҕин, кэлэр кэмигэр эн аккаастаммытын, аны кэлэҥҥин кэннитэ кэргэргэ тиийэҕин, аны буоллаҕына эн уйаргын биэрэллэр, наһаа элбэҕи буолну элбэҕи куппаттар, уйаргын оруону биэрэллэр Итиэннэ гынаҥҥын иһин кыайаҕын аны, кыанаҕын. Онтон ити атын киһи итинниир дуу диэни билбэтим, итинник киһи пока билбэппин. Туохха бу көрсүһүүлэрбитигэр кэнники кэмҥэ оһуоба дьон бэйэтинэн хомуһун илдьэ кэлэн ииттэрэн, үөрэн-көтөн. Ииттэрбит дьон баайга да телеграмна аҥарын эрэ туох эрэ диэн. Дьоҥҥо тууһу наада. Баарбыт. Хайдаҕый? Ииттэрбит дьоннор хомускут тыаһа уларыйан, били туохха уруйалларынан көтүтэр буолбут дииллэр, тыаһа уларыйбыт дииллэр. Көрөр дьоннор Тыла сымныыр. Үксүгэр сымныыр, онтон 115 бырыһыан кытаатар. Хатан буолар, хойдор, онто айылҕалаах бу үлэлии сылдьар дьон хомустарын аҕалан туттаран бараннар биир охсуунан сөп буолаллар. Билэллэр, хайдах курдук күүһүрбүтүн, хайдах Нааска биикэр аҕа кэлэн көсүүгэ сылдьыбыта, ииттэрдэ, итэҕэйэр итэҕэйбэт курдук хайыгын иччэ диэбит курдук биэрдэ, иитэн биэрдии, бастаан оонньотобун, тыаһын истэр. Мин истибэппин, Эн иһиттиибин, оннук киһиэхэ, кини истэр, маннык-маннык сатаабаппын дии-дии охсор, тыҥ-тыҥ-тыҥ-тыҥ-тыҥ-тыҥ пом-пом-пом-пом тыаһатар, аа маннык эбит диир. Өйдөөтүм да тыаһын быһыйын, өйдөөтүм диир. Ону эһэрээттээн биэрэбин, аайа күнтэ. Аны ылан оонньуур уонна ол курдук биирдэ охсон баран баҥ ылан тахсыта ааста һуу Тойохуна эйгэнэн көрөр хайдах курдук саайбытын. Ол ылан кистээн истэн махтанна-махтанна элэс гына хаалла бүттүү дьоно. Туолаах. Туолааҕын билэн этэбит. Кэлэ отар. Сейчас буолла. Сейчас биллибэккэ ааста, спокойной ночи, малыши кэллэ. Эрдэһиттэрбит, инньэ эрдэ утуйабыт. Сарсын үлэ оҕо. Инникибит эттибит дии, бассаапка суруттара охсун. Төһөнөн уруттараатаҕына бирээдэктиэхпит, күҥҥүтүн-дьылгытын аныахпыт, бачча чааска, оччо чааска эһиэхэ удобнай диэн, баччаҕа удобнай дуо диэн ыйытыы суох буолар. Көрдүүр аакка бараҕыт. Тоҕо диэтэр иннибитигэр айан күүтэр, кэлиэхпит барыахпыт. Ол иһин барыгытын бачча чааска, бачча чааска диэн мунньуохпут. Ааҕастык эрэбит. Оруттарын доҕоттор, бу туохпут эбэбит уста илигинэ, уһуобут сабылла илигинэ кэлэ-бара угуйуохпут, арыйыахпыт, ыраастыахпыт, арчылыахпыт. Дьэ, судургута суох үлэни кэлэ-бара дьон туһугар иирбиспит эмиэ иирбис сыана буолара буолуо. Холоон киһи таһымыгар киирэн холуох суохха. Аны ол диэбэккэ дьоммут арылларын туһугар сирдьит буоларбыт быһыытынан кэлиэхпит барыахпыт диэн этэбит. Ол иһин дьарыктаан тутатына ыраата илигинэ, чугас эрдэҕинэ. Нөрөтө буоллаҕына уларыйбат, 10 тыһыынчанан хаалар. Ааҕса эрэбит оччо диэн. Онно хомустар илдьэ кэлэллэр да? Хомустар илдьэ кэлин бонус. Бонуска эрээттээн биэриэхпит хата. Эт. Чэ итинник. Тэбэ. Бүттүбүт эчэгэлгэ бардым. Запись хаалар. Дьэ, YouTube көрсүөххэ дылы, илиэйэ диэххэ. Эрэ, ыйытаары гынан эрэллэр телеграмнар. Ыйытыҥ эрэ.